Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт, кинигэни сэргиир, сэҥээрэр бар дьоммут. 2020 сыл Арассыыйаҕа өйдөбүнньүк уонна албан аат, Саха Республикатыгар Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, Сунтаарбыт оройуонугар үйэтитии уонна сүгүрүйүү сыла биллэриллибитэ. Сунтаар улууһун Леонид Попов аатынан киин библиотеката бүгүн эһиэхэ саҥа кинигэни сырдатыахпыт. Кутана нэһилиэгин олохтооҕо, Ньургуһун литературнай түмсүү чилиэнэ, Кутана нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Дьырылыатта фольклорнай түмсүү салайааччыта Васильева Зинаида Иннокентьевна Сыралы, оҕо саас диэни билбэккэ, сэрии уодаһыннаах сылларыгар тыылга үлэлээбит күндү төрөппүттэрин сырдык ааттарын үйэтитэн суолдьут сулус буолбут күндү дьоммут диэн саҥа кинигэтин таһаарда. Зинаида Иннокентьевна Васильева Сыралы Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр оҕо саас кэрэ түгэнин билбэккэ, сут, кураан дьылга тыылга үлэлээбит төрөппүттэрин, кинилэр сэрии кэннинээҕи олохторун туһунан ахтан-санаан суруйбут суолдьут сулус буолбут күндү дьоммут саҥа кинигэ таҕыста. Кинигэ Дьокуускай куоракка Дани Алмаас хампаанньаҕа биоһун ахсаанынан бэчээттэннэ. Кинигэ ис тутула биэс түһүмэхтэн турар. Кыайыы кыымыгар кыттыһан, бу түһүмэххэ ааптар күн сирин көрдөрбүт күндү көмүс дьонун, алаһа дьиэ тойон өһүөтэ, тапталлаах амарах аҕата Лазарев Иннокентий Ильич уонна иэримэ дьиэ эргийэр киинэ, тапталлаах ийэтэ Дормидонтова Ксения Гаврильевна олохторун сырдатан архыып матырыйаалларыгар олоҕурбут дөкүмүөннэрдээх кэпсээнин ааҕыаххыт. Ааспат ахтылҕан сүрэхпитигэр уйаланан, бу бөлөххө ааптар ыал улахан кыыһа Кыайыы хеттон сылынан ветеранскай хамсааһын актыбыыһа, Саха сирэ Россиялыын 385 сыла бэлиэлэр, Улуу Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин 100 сыла, Улуу Кыайыы хеттон сыла мэтээллэр, Ленинскэй комсомол 100 сыла уордьан хаһаайката Зинаида Никентьевна ымыы буолан уйаламмыт оҕо сааһын ахтылҕанын, күндү дьонун туһунан суруйуута, күндү дьоммутун ахтан-санаан кыра кыыстара государственнай сулууспа үлэтин бэтэрээнэ Мария Никентьевна Егорова дьоммут олоҕун салҕыыбыт, кыра уоллара Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Владимир Иннокентьевич Лазарев уонна кийииттэрэ Россия потребкооперациятын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Лазарева Прасковья Михайловна сылаас истиҥ ахтыылара киирдилэр. Сырдык санаа сарыалын уматан, Сунтаардааҕы промкэмбинээккэ ханна да халбарыйбакка үлэлээбит, үлэни өрө туппут туруу үлэһиттэр Ксения Гаврильевна, Иннокентий Ильич Лазаревтардыын эн-мин дэһэн алтыспыт биир үөлээннээхтэрэ, ыалларын, доҕотторун ахтыылара тиһиллэн киирдилэр. Өй-сүрэх өйдөбүнньүгэ. Кэрэ дьон кэлэн, орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн, ыал буолан, оҕо-уруу тэнитэн, үлэлээн-хамсаан ааспыт олохторун кэрэһэлиир саһарбыт хаартыскалара тиһиллэн киирэн кинигэни ситэрэн-симээн биэрдилэр. Хаһыат саһарбыт страницаларыттан Бу түһүмэххэ ааптар дьонун сэрии кэмигэр эһээлэрэ Лазарев Илья Ивановичтан саҕалаан 1990 сылларга диэри бэйэлэрин тустаах уонна общественнай үлэлэргэ хайдах үлэлээбиттэрин-хамсаабыттарын туһунан араас сыллаах оройуон хаһыатын саһарбыт страницаларыттан булан киллэрбит ыстатыйаларын ааҕан билсиэххит. Зинаида Никентьевна сыралы, тапталлаах ийэтин, аҕатын, дьонун-сэргэтин туһунан саҥа ахтыы кинигэтэ Ийэ дойдубутун ньиэмэс халабырдьыттарыттан көмүскүүр ыар дьылларга улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээбит төрөппүттэрин сырдатар, кинилэр олорбут олохторун, үлэлээбит үлэлэрин оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кэлэр кэнчээри ыччат умнубатын диэн санаанан салайтаран суруйан чугас дьонугар, аймахтарыгар күндү бэлэх уунна. Зинаида Иннокентьевна сыралы, суолдьут сулус буолбут күндү дьоммут саҥа кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Инникитин айымньылаах үлэҕэ ситиһиини, элбэх эрэллээх ааҕааччыны, дьон-сэргэ махталын ыла тур диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Киһи бу орто дойдуга кэлэн үтүөҕэ үтүөнү кэрэни эрэ ыраланан, үрдүккэ тардыһан олох олорорго дьулуһар. Өбүгэлэрбитигэр ийэ, аҕа санаата оҕоҕо, оҕо санаата. Тааска диэн мындыр этии баар. Биһиги төрөппүттэрбитин, төрөппүттэрбит биһиги туспутугар олохторун устата мэлдьи түбүгүрэллэр, куруук биһигини долгуйа күүтэллэр, биһиги туспутугар ыалдьаллар. Оттон биһиги төрөппүттэрбитигэр бэйэбит сүрэхпит истиҥ иэйиитин кинилэри уун-утары көрөн олорон тиэрдэри сатыыбыт дуо? Куруук солото суох буолабыт. Ол сылдьан хойутаан да хаалабыт, куоттаран да хомойобут. Бу адьас сотору кэминэн Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейа буолаары турар. Манан сибээстээн мин былырыын бэйэм дьонум, төрөппүттэрим сырдык ааттарын үйэтитэргэ сананан кинигэ хоруйбут киһи диэн санааттан бу 2019 сыл кулун тутартан бастакы ахтыыларбын хомуйан киирэн барбытым. Биһиги ийэбит Дормидонтова Ксения Гаврильевна Маар Күөл Бордуолааҕыттан төрүттээх, аҕабыт Лазарев Иннокентий Ильич Сунтаар Сунтаартан төрүттээх. Мин хас даҕаны бу ахтыы кинигэ кинигэлэри көрдүм, аахтым. Ол гынан баран бу мин бэйэм кинигэм итиннэ майгыннаабат буолуон баҕараммын олох атыннык суруйуом дии санаабытым. Инньэ гынаммын аан бастаан бу дьоннорум сэрии саҕана оҕо эрдэхтэриттэн, эдэр эрдэхтэриттэн тугу гыммыттарын билээри архыыптары хастым, Сунтаар архыыбын, куорат архыыбыттан матырыйааллары булаттыырга соруммутум. Инньэ гынан син балайда матырыйаалы буламмын бу Кыайыы кыымыгар кыттыһан диэн бастакы түһүмэхпэр ол архыыбым матырыйаалларын киллэрэммин киллэрбитим. Оттон бу аҕабыт Лазарев Иннокентий Ильич олох бу сэрии буолаары аҕай турдаҕына, 1941 сыл муус устар биэс күнүгэр 12 эрэ сааһыгар ол аҕына саҥа тэриллэн үлэлээн эрэр Сунтаардааҕы райпромкомбинакка үлэтин саҕалаабыта уонна 46 сааһыгар бу орто дойдуттан барыар диэри биир тэрилтэҕэ үлэлээбитэ. Ийэбит Һэрииннигэр бу Бордуолаах түөрт кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран, эмиэ аҕабыт курдук кыайан үөрэнэр кыаҕа суох буолан, салгыы үөрэммэтэҕэ. Онон Бордуолаах холкуоска үлэтин саҕалаабыта. Ол сылдьан улахан убайа сэрииттэн эргиллэн кэлэн Сунтаар кэминээтигэр үлэҕэ ыыппыттарыгар онно дьону кытта көһөн киирэн көһөн киирбитэ уонна бу кыра убайа холкуоска биригэдьиирдии сылдьан сиэмэ бурдук итээбит диэн күтүрэнэн Кэппиндээйи холуонньатыгар ыытыллыбытыгар онно убайын көрсө диэн онно дьону ыыталлар. Онно Кэппиндээйигэ тиийэн туус собуотугар үлэлээн убайын ол сылдьан уора уора көстө көрсөн көрсөн күннээҕи нуорма аһыттан илдьэн биэрэн оннук сылдьыбытын кэннэ Кэппиндээйи холуонньатын сабан убайын Бүлүүгэ ыытан кэбиһэллэр. Ол кэнниттэн биһиги ийэбит 1945 сыллаахха Кэппэндээйигэ сылдьан комсомолга киирэр уонна бу комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлиир, нэһилиэк депутатынан талыллар. Итинник үлэлии сылдьан 49 сыллаахха Сунтаарга төннөн кэлэн кэминээккэ киирэр уонна онно аҕабытын кытта билсэн, аҕабыт армияттан кэлбитин кэннэ 1952 сыллаахха тохсунньу тоххус күнүгэр ыал буолаллар уонна биэс оҕону төрөтөллөр. Биһиги дьоммут ханна да үлэлээбиттэрин, ханнык да үлэҕэ үлэлээбиттэрин иһин куруук бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьыбыттара. Ол курдук ол туоһутунан мин бу Сунтаардааҕы библиотека. 38 сылтан тоһуон сылга дылы оройуон хаһыатын дискэҕэ таһаарбытын билэммин, ону икки ый устата хаһан ону көрдөөн, дьонум туһунан матырыйааллары көрдөөн, син эмиэ добуочча матырыйааллары буламмын, бу кинигэм бэһис түһүмэҕэр хаһыат саһарбыт страницалартан диэн киллэрбитим. Уонна оттон бу биһиги төрөппүттэрбит оонньооботох оҕо саастара сэрии ыар кэмигэр ааспыт буолан, кинилэр бу олоххо көрүүлэринэн, бэйэлэрин тулуурдарынан, дьулуурдарынан, үлэҕэ сыһыаннарынан биһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр куруук кинилэр холобур буола туруохтара диэн эрэнэбин. Аан дойдуну аймаабыт алдьархайдаах сэрии ыар тыына хаарыйан ааспатах саха ыала диэн суоҕун да кэриэтэ буолуо. Ол курдук биһиги Лазаревтар аймахтарыттан арҕааҥҥы фроннарга уоттаах сэриигэ абаҕабыт Лазарев Иннокентий Иванович уонна ийэбит бииргэ төрөөбүт икки убайдара Дормидонтов Дмитрий Гаврильевич уонна атын ыалга иитиллибит буолан атын араспаанньалаах Уаров Николай Егорович баран сэриилэспиттэрэ. Хомойуох иһин Николай Егорович кыргыһыы хонуутугар өлөрдүү бааһыран дойдутугар төннөн кэлбэтэҕэ. Оттон Иннокентий Иванович уонна Дмитрий Гаврильевич иккиэн ыараханнык бааһыраннар төрөөбүт дойдуларыгар кэлэн биирдэрэ Папанина аатынан колхозка, оттон таайбыт саҥа тэриллибит промкомбинакка пенсияҕа тахсыахтарыгар дылы үлэлээбиттэрэ. Оттон биһиги ийэлээх аҕабыт Дормидонтова Ксения Гаврильевна уонна Лазарев Иннокентий Ильич иккиэн эмиэ тыыл бэтэрээннэрэ этилэр. Ийэбит Кэппэндээйигэ туус заводугар соливарканнан, оттон аҕабыт саҥа тэриллибит промкомбинакка бондаринан, уһаат оҥорооччунан үлэлээбиттэрэ. Кинилэр сэрии кэмигэр эҥкилэ суох үлэлэрин иһин 1941-45 сылларга килбиэннээх үлэтин иһин диэн норуокка биллэринэн Сталин төбөлөөх мэдээллэринэн иккиэн наҕараадаламмыттара. Быйыл Кыайыы 75 сылынан дойду үрдүнэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Сэриигэ охтубут буойуттары чиэстээн, сэрииттэн кыайыы көтөллөөх кэлбит фронтовиктары чиэстээн уонна тыылга кыайыыны уһансыбыт тыыл бэтэрээннэрин чиэстээн араас өйдөбүнньүк тутуулар ыытыллаллар, киинэлэр, кинигэлэр тахсаллар. Ол курдук биһиги аймахтан биһиги дьоннорбут ийэбит Дормидонтова Ксения Гаврильевна уонна аҕабыт Лазарев Иннокентий Ильич тустарынан суолдьут сулус буолбут күндү дьоммут диэн бэртээхэй кинигэни улахан эдьиийбит Зинаида Иннокентьевна суруйан таһаарда. Бу кинигэҕэ элбэх архыып материаллара дьоммут бииргэ үлэлээбит доҕотторун ахтыылара, аймахтарбыт ахтыылара уонна биллэн турар оҕолорун ахтыылара киирбиттэр. Онон Кэппэндээйигэ туус заводугар ити кэмнэргэ үлэлээбит дьоннор аймахтара даҕаны промкомбинакка үлэлээбит дьоммут коллегаларын оҕолоро аймахтара даҕаны бу кинигэни көрөн ааҕан бэйэлэрин дьоннорун тустарынан эмиэ материаллары булуохтарын сөп. Кинигэ элбэх архивнай докумуоннаах диэн эттим. Ити биллэн турар элбэх сыралаах үлэттэн тахсар ити кэмҥэ тахсыбыт хаһыаттарга атын кинигэлэргэ суруллубут матырыйааллары ахтыылары хомуйан Зинаида Иннокентьевна кылгас кэм иһигэр суруйан таһаарда. Биһиги Лазаревтар аймахтарыгар бу тахсыбыт кинигэ туохха да тэҥнэммэт улахан бэлэх буолар. Биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит, онтон кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт даҕаны биһиги дьоммут тустарынан көрө-билэ, хаартыскаларын көрөн, кинилэр тустарынан хайдах үлэлээбиттэрин тустарынан билэ улаатыахтара диэн биһиги саныыбыт. Кэнники кэмҥэ дьоннор төрүччүлэрин үрдэҕин интэриэһиргээн үөрэтэр үтүө үгэстэрэ баар буолла. Биһиги эмиэ оннук эмиэ үөрэтэбит. Уонна оттон бу кинигэ тахсыыта мин саныахпар өссө ордук. Манна аймахтарбыт тустарынан барыта сурулла сылдьар уонна хаартыскалара хайдах үлэлээбиттэрэ материаллар барыта киирэ сылдьар. Онон түгэнинэн туһанан бу кинигэ тахсарыгар үбүлээһиҥҥэ көмөлөспүт бары аймахтарбытыгар махталбытын тиэрдэбит уонна биллэн турар бу кинигэни хомуйан суруйан таһаарбыт эдьиийбитигэр Зинаида Иннокентьевнаҕа биһиги дьиэ кэргэн аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үтүө үүммүт күнүнэн! Сунтаар Олоҥхо дойдутугар өссө биир ураты күн үүннэ. Ол курдук, Сунтаарбыт улууһун биир чаҕылхай, айар, уруйар дьоҕурдааҕа, Ньургуһун литературнай түмсүү чилиэнэ, Кутаныттан төрүттээх Зинаида Васильева-Сыралы кинигэтин сүрэхтиир үтүөкэн күнэ. Маныаха Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын хаалтатын аатыттан эйиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Киһи бу орто туруу бараан дойдуга айбыт таҥаралардаах буолан, киһи аатын ылар. Ол курдук кини бу айбыт таҥаралыгар, төрөппүттэригэр махтанан туран суолдьут буолбут сулустар ааттаан бу кинигэни сүрэхтээбитигэр истиҥник иэйэн туран эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна оттон дьоҥҥун күндүлээн, кэрэ эйгэннэн алыптаан, бу кинигэ элбэх ааҕааччыларданан уонна удьуору уһатар, төрүччүнү салгыыр үтүөкэн түгэҥҥэ бу кинигэ олук буолуоҕа диэн бастыҥ баҕа санаабын тиэрдэбин уонна айыытыҥ аргыстастын, иэхситиҥ уруй-айхал буолуохтун. Күндү Зинаида Иннокентьевна сыралы барахсан, эн ийэҥ, аҕаҥ, дьонуҥ-сэргэҥ, оҕолоруҥ-урууларыҥ тустарынан суруйбут кинигэҕин ааҕан баран олус астынным уонна үөрдүм. Кэлэр өттүгэр өссө айымньылаах үлэни, дьоҥҥо-сэргэҕэ дьолу-соргуну, бары этэҥҥэ буолуубутун баҕарабын. Биһи ньургуһуннар эмиэ эн курдук ийэбит, аҕаларбыт, оҕолорбут, урууларбыт тустарынан суруйарбыт буоллар наһаа махталлаах суол буолуо эбит. Махтал! Бу саҥа тахсыбыт, саҥа бэчээттэнэн кэлбит буруолу сылдьар кинигэ Суолдьут суос буолбут күндү дьоммут диэн кинигэ авторын Зинаида Иннокентьевнаны бу саҥа уочараттаах төрдүс, үтүөкэннээх дьонноох кинигэтин иһин таһыттарбытынан Зинаида Иннокентьевнаны биһиги ис сүрэхпититтэн бу кинигэни ааҕан баран Борис Васильевичтыын эҕэрдэлиибит уонна кини инники өттүгэр өссө элбэҕи айа-тута, улахан дьоҥҥо да, оҕолорго да сэһэннэри, кэпсээннэри, хоһооннору өссө суруйарыгар баҕарабыт. Талааныҥ, айар талааныҥ өссө аһылла турдун, айар илбиһиҥ, иэйэр кутуҥ өссө сайдан, кэрэтийэн, ааҕааччы интэриэһин тардан, өссө элбэх кинигэлэнэригэр туус олоҕор бу ыарыыга ылларбакка уһуннук, дьоллоохтук олороругар биһиги олус ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Кутуҥ Биһиги бу кинигэттэн кини төрөппүттэрэ Иннокентий Ильич Лазарев уонна Ксения Гаврильевна Дорбидонтова олохторун туһунан билсэбит уонна бу Зинаида Иннокентьевна бэйэтин оҕо сааһын бииргэ төрөөбүттэрин туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик ахтан суруйбут уонна бу кини дьоннорун кытта бииргэ алтыспыт дьоннор ахтыылара эмиэ киирбиттэр. Зинаида Иннокентьевна бу Кыайыы 75 сылын көрсө бу наһаа үчүгэй дьоһуннаах кинигэни бу кинини дьону кытта бииргэ үлэлээбит дьонноругар, кини дьоннорун билэр дьоннорго уонна оҕолоругар, сиэннэригэр наһаа үчүгэй дьоһуннаах кинигэни бэлэх уунна дии саныыбын. Онон Зинаида Иннокентьевнаҕа мин баҕарыам этэ өссө инникитин өссө да айымньылаах үлэни, уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны баҕарабын. Уонна бу тахсыбыт кинигэтинэн итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин.